Good morning guys, good morning mga kapatid, good morning nyo tanan, na ako'y pilunon. Ako saning piluon, mintras mag-inom-inom sa kog ini tubig, mintras nagpilo ko. Ay, buntag pa man pod, nagtakang pa kog lungagan, may buntag nyo tanan, og advance, Happy New Year. Sa sunod adlaw, New Year na gyud. Pilan lang katulugan. Happy New Year nyo mga kapatid, Happy New Year. Pizza 30 karon. Ay, happy birthday sa akong pagmangkon di sa Mulabi. Happy birthday ri patalinghog. Happy birthday. Og Happy New Year ninyo tanan akong mga pagmangkon din sa Mulabi. Happy New Year kid. Happy New Year ri. Happy New Year Daya. Happy New Year, Juby. Og akong magulang din hang kinakusgang pinakagwapa namong igsuon. Happy New Year, Ate Wilma Olanda.